Varena somiranu. Seihā sālaga arui ithum hunnakha Varivarāwui tui chi yangtāngarumsa. Arui Bible pāmivana pāshokmi kahaiya Hebrew wui lairik chapter 11 chili hithāda kapida khalei pa chiya, shitkasanga mibing 11 hili mention sākahai aming kazangbingla makazangbingla katonga chi athumna kathi atam eina tangda amei shitsanglaga leisai chi athumwui shongza kazat chili. Laga athumna yangvāda khalei chiya okathuiwui city keinung hi maningmana chi. Athumwui keinung kacham chi athumna kahao sāni chi hanungra shimo. Kha athumna yangda khaleiya, they were longing for a better country, a heavenly one chi. Athumwui wuklungli athumna kahaolaga leikasā chiya khikhala jiakha, kazingramwui keinung chili athum kahaolaga zangsai chi. Chiwui ngachaili Varivarāna hokhuilaga promise sākahaiya, Abrahamla, Isaacla, Jacobla, achondang ithumna mention sākahaiya, Judahla, kala aja ithumna pheingarumki kaji Josephla zangser kajina. Genesis chapter 50 hina kakatanga lairik hiwui chapter na. Kha hiwui 50 wui alungwui akatanga tui chi kali atangkhala jiakha kathi okoli atang. Coffin li thikahai mi akha chili chinghamli makaohailaga ari neolaga coffin li sangkahai china akatanga ngasai. Hi pākhayang marakhaliya ningli kateo, kala kachihān makhaleiwui ning kaikhawui vang rāpailapai. Hollywood li kala Bollywood li ngareoda khalei cinema bingva, mikumona semkakhuiya khararchanbingva, ngareova mamānlaga akatangli main character hero pa china yuilaga chingtun shong khayuiwui ning eina thāda kachuiva mamānlaga vāthuilaga vākup kajina. Laga ithumli phaning khangasak chiya, chiwui thili ringphālāk eina okthuihaowa chi kaji chi ithumli ningli phaning ngasak kajila. Kha mamashungmati chang, athumwui vangva chithāda present kasā chili langmeida, chithāda phaningkakhui chi langmeida mathākhamei malei kachang kajina. Bible wui hero bingva, Bible wui khamataiya Varivarāna shikachin character bingwui mirinva kathili vātangser kajila. Genesis 50 hili ithumna khayang tharan kathi akhamang maningmana, kathi khani zangda leida. Hili matailāk eina Joseph kala awui avāva. Josephna mathiranglakha awui naongarābing chili hānga kaji pava, nathumli masoila Varivarāna rāhokhuiluira kho. Laga nathumna Egypt apamli permanent mapamla ngashit kahai ramli vāra kho. Nathumna shongza zatkaphok chitharan khangashit sālu. Iwui arakui hi Egypt li mahaimihaialu. Kha phungkhui phunglaga Canaan ngashit kahai ram chili kha ili achifa milu. Chili awongarā, avāngarā, ayingarā chifa kahai apam chili ili ngarumngasakmilu da. Egypt wui apam, ana khamung apam, tekhamatei apam, awui permanent apam maningmana. Awui kathuk kaningli, ana kachihān chi, Abrahamna, Isaacna, Jacobna kachihān thāda, Josephnala awui mirin chi yangvālaga, ram chili matangla, kha katang makhavaiya kazingram chili ngasānvai. Kala awui angun eina tangda ngashit kahai ram chili thanvāmilu kaji pa chi ana hānga. Kachangchangda zingkum 300 lāngda, 360 shukha, awui kathi angun chi Egypt li hailaga, zingkum 40 lamhāngli phungluilaga, Joshuana Canaanli pheichang khanai atam chili, mibingna Shechem kaho apam chili, Josephwui angun chi chili khanaowa sāda achifa miya jida. Hili hāngda khalei Joseph kajipa hi Bible wui ngachaili mathingmeikap chi character chi ana. A kathā thāda achuk makhalei mi hi kachungkha maleimana. Kha chonthang ithumna hāngngarumhaira matakhak hai. Varivarana awui huikhamiwui plan of salvation chili mathang mathang kapangkakhuili Joseph pali maningla, Judahli asāmeili kapangthui kahai Varivarawui kaphaning ithumna phap matararmate. Kha chithālala Josephwui mirinli ala Varivarana hokhui kahaiya, Varivarawui kharing akha leilaga purpose akhali kharinga mayarnaona kajipa chiya a mamalailākmati. Joseph hina mirin hili kachot kachāng kachungkha phunga chi ithumna khararchan theiwuida chang. Kha awui kakhanang kachot, mina ali sat kakharat, mina khayon kaphen, phadopli kapamwui alungli thangkhanida ana chapkahai, ningteokahai, chara tākahai masamphanglākmati. Kha ana katharan mikli chara tālaga chapphokla jiakha chang, ali shimānranu, ali thihaoranu da yuikashiwui vang eina, Mili yorsang kahaiya awui chinaongarābing china zat tanghaoda kakhum eina mathingaimada, Egyptli avāvawui kakasoli zat phungkhuira da katā atam chili, Josephwui mangāli rālaga athum katongana rākhorummi jiti. Athumna rākhokharum chitharan, Josephna athutkhui khavai ning maphaningmana. Aram tuina matuida khalei chi Josephna sāi ji. Athumna ali mamachutmana ji. Chiwui atamli Josephna ngareilaga, mikli chara tālaga, chappe kaji chi Bible li rimeikapta awui kachapwui apong chili sangmida lei. Chiwui thili khanishida kathumshida, awui akatoli samkaphang chitharan, avāvali samkaphang chitharan, avāva chi thihailaga, chifuhailaga hanung kaji atamli, awui chinaongarābingna avāva thihaokada, ara Josephna athumli athut khuinika da ningkhamaongwui lungli athut makhuimilu da rākapo chitharan, Josephna chapluishitta jiti. Josephna chili chapda khalei chi khi kakhalat khala jiakha, awui chara china zingkum 92wui mangāli, khiwui vang eina Varivarana ali mikahaiya mang, dreams, kala Varivarana ngashit kahai chi ungshung khavaiwui apongli mazatngasakla, narkahai apamli mirao sālaga phatopli kapam sakla chang, hina kathāda iwui mirinli Varivarawui ngashit kahai fulfill sāni khala da phap makatā katonga, ningli pungapā kasā katonga chi chara china phungthuihaowa jite. Awui achinābingna Josephli rākhokharum atamli, Josephna Varivarali khorumpamma. Ithum kachungkhava mibingna ithumli khorumphok kahai chitharan, ithumna khorum kasā Varivara chili ithumna makhorumluila, mina khokharum, mina yangkakā, mina masot khami kajipa chi chang, pangshapli, pheisāli, ithumva kahaolākta, ringphālākta. Aja nali mina machutmini kaja, mibingna nali ngahomchatta kaji hi ringphāna kajila. Mina machut khami, mi katongana nawui tui nganālaga, mibingna nawui kahāng khanganā, nali chuikhangai chuingasakakha, ithumwui kapen limit maleimana. Okathui katongawui khamung ngasāngaiya. Iram katongawui akhok kaji sāngaiya. Hikathāwui kakahaowui alungli, mi kachungkhana Varivarali khorumlaga otpam phāphoka. Varivarali khorumlaga shim sākāphoka. Varivarali khorumlaga lairik tamphoka. Laga Varivarana lumashanmilaga kachui apam, success apamli kachipamhaira jiakha, mibingwui masot masao, mibingwui yangrālaga nali khangkāda khalei chili saklāk eina khuilaga, nana khorum kasā Varivara chili makhorumluila malaithui kahai kaji kachungkha leikho leikashiyabing. Aja ithumna leida khalei apamli na chukmachuingra. Nala nawui mirin sākāra da kazatwui shongzawui alung hili, aja ithumna kārda khalei atam hili yanglu. Ithum sākashap angarit lei kachangkhat lei chang. Ngaleiwui hakmeikap kaji America wui President Donald Trump long, hikathā kazāt hiwui vang eina awui economic suitāra kaji mamayāngailākmana. Hapta khaniwui mangāli, akhawui mangāli, awui ningli Easter Sunday li kazāt mangavāluimara da coronavirus wui timeline chi ana set sāmikhavai sāsi. Mikumo hina manemchang khangai, manemchang kharar. Ithumwui sākashapwui lungli ithumwui best service chi mingai sālala, makharar kaji chi leisidi. Aja okathuili mathāmeikap kaji healthcare khamiwui ngalei ngachaili Italy hi akhati. Military wui garili angunbing chi sangmamanlaga, shimkhur leikashibingna chifu khavaiwui opportunity masamphangmana. Charfu eina yangshoklaga balcony li shoknganinglaga, national anthem sāmamanlaga, kathi angun chi phungmamanlaga, athot tālaga hotlā collect sākakhui, phāmeikap kaji ngasāda leite. Hithāda grim sālāk kahaiya atam hili, na iwui mirinli, ini khanina khangasām maleila yongzatda khalei, ngahomzatda khalei khi do? Ithum kachungkha Varivarali khokharum chi maningkho. Kha ili kathāda mina khorum ngasaksi khala? Ili mina kathāda chuida khangkā ngasaksi khala? Miwui tungli ina kathāda nganingsi khala kajipa chi ithum kachungkha kahaongarok kajite. Aja Varivarana ithumli hikathā atam apam hili pamkhangasak atamli, ithumwui wuklung hi kapeolaga, Varivara ini khaniwui relationship li i kaning nganingda lei do kajipa chi chukmaja phāki kaji haite. Varivarana lumashanmida ithum kachungana kahaolaga ngalang kazār lungli masamphangkharara. Iwui shimkhurnaongarā, nawui roommate ngasotnaobingli khangatei khikha distraction maleila shim akhali pamrumlaga, khararchan kasā, seihā sākhangarum, quality khalei atam Varivarana chikākhami. Ya, Varivarali ningshilaga ali khorumsei. Kha mapamrum kathei makhamashitbingwui vangva chang, hikathā atam hi chotla chotlāk kahai atam ngasāki jihaida. Josephwui mirinli Varivarana kapangkhui kahaiya, awui mirinli Varivarana dreams khamiya mi akha sālaga, maikashi defeat kasāwui mirinli maringla, kakhanang kachot kharā kachivali ana overcome kasā, khayuiwui mirin chili khorumlaga kazat chi kathāda zatkhala kaji hi, ithumna awui mirin chili thāda tui point akha khani khuishoklaga yangngarumngai kajina. Ithum Jishu Khristana hokhui kahai ithum katonga hili Varivarana ithumli dreams la miser kajida. Varivarana ithumli talent la mi kajida. Varivarana opportunities la mi kajida. Nana aja sāda khalei ot hi, nana akha nganingda khalei otpam hi, Vareshi akha sāda Varivarana hokakhui apamna. Varivarana khami otram ngathakhavai apamli nganingda khaleina kajipa chi, nana malaikahai chitharan, ithumwui shongza hi rithaoda. Ithum hi sāda khalei chi quit sāngaihaoda. Ithum responsibility hetailaga ngavengkhamei phāngai china. Josephwui mirin hili Varivarana ali hokhuilaga, ali mida khalei talent, ali mida khalei opportunities katonga chi ali hokakhuiya Varivara chinana da mamalailāk kajiwui vang. Ithumna Genesis wui lairik hili, awui apam chi 37 Genesis wui eina pāphok khak mathang mathang theisamphangda. Potipharwui shimkhurli vāshung kahai chitharan, Varivarana hili awui kharinga tuili kapisangmida khalei hiya, Joseph chi ana pamda khalei shimkhur chili ngayurlaga, ava prosperous sālāk haowa jida. Successful sālākki jimo. Awui mirinli ana khanganing apam chili kashāng chi leihaowa jida. Kala ali sheba sāngasakda khalei akhava chinala, ali Varivarana ngayurmida lei kaji machutda jimo. Khiwui vang khala jiakha, ana athei khamathei apam, successful kasā apam hiya, khalā kahai apam maningmahaida, raopamli pamlakhana, kachot kachāng phunglaga, sākhangai masākhangai kaji maningla, Varivarana sāngasak khangaina da chukmajalaga, sheba sāda khalei mibing chili mathālāk eina sheba sākhami atam chili, Varivarali kakashunga khokharum kaji hi, ana awui mirin eina phongshoka. Potipharna chukmajalaga, awui mirin hili Josephna sokhami, khuirākhami kachungkha samkaphangwui vang eina awui shimwui in charge eina tangda Josephli mihaoda. Kala Pharaohnala Joseph hina awui mang chi khalatmi kahai tharan awui mibingli ana hithāda khangasan sāi. Ithumwui lungli theivākhamei, thangmeikhamei khipā leido? Hili nganingda khalei Josephli Varivarana khami thangkhamei khamathing thāda iwui ngaleili khangatei leila? Hikathā chāmrei rāki kachili manage sāki kaji mipā hi maningla khipā leikhala, maramma ali Varivarana ngayurmida lei. Aja hikathā city hili ithum pamlaga, kachichāwui khalei pam chili ot sālaga, mibingna yangkharā tharan nali Varivarana ngayurmida lei kaji mamachutli do? Nana ngayur pamda khalei mibing china, ya, nali theikhamasuiwui vang eina, nana rākhanganaiwui vang eina, iwui shimkhurli, iwui mirinli sokhami rāpeida lei da feel masādo? Kaji maningakha, ya, nali khi theimasui sāsākhala chang? Ishi shimkhurli khi rāngasunphok sākhala chang? Nali kathei, nawui shimkhurli kathei kachiya, ishiwui vang atakhanar mangi kachida mina phaningdo? Nawui mirin, iwui mirin, Vareshinao akha sāda, Varivarana hokhui kahai kachivali, ana otpam avava chishin kho, kahak kateo maleimana. Nawui sākathei talent chili, opportunities la ana khami apam chili, nana ningtonglāk eina Varivarali khokharumna da otram khangatha chitharan, mili masomimada masāpaimana. Nawui mirinlila sokhami masānkhuimara kaji chi masāpai kachang kachida. Chieina Josephwui mirinliya, awui ninglila Varivarana ngayurmida lei kaji shānkhuichinga. Kala ana ngayur pamkasā mibing, even jail li, jailmate sāda, prison li pamkasā mibing eina tangda, Josephli rāsamkaphangwui ningkashi hāngkhavai maleimana. Leikashiyabing, hunnakhawui vang ithum okathui hili pamda khaleina. Aja hikathā kakhanang kakazāwui vang eina ithumwui sāda khalei otla mathāda masākapai atam hili, ithumli narkahai apamli kahai kathā atam hili, iwui ningkhān eina mangatsukapai atam hili, Varivarana iniwui mirinwui purpose shimānhairala? Maleiluimala? Zingkum 9wui thili, 92wui thili, mikli chāra tālaga khisāda ina chiwui atam chili khangachee khangacham apam chili pamkaji do? Zat kakhum apamli pamkaji do? Ngapak ngasaklaga shimkhur eina mapamngarokla, tālāk eina mangashunpai apam chili khisāda pamkaji do? Josephna awui chāra china katonga chi mitkor hailaga, chinaongarāna ali khorumda leilakha, ava chi mathingrik eina theilaga Varivarali khorumpamma. Chinaongarābing chili athut makhuimana. Leikashi tui, pheokhami tui eina athumwui malung ringda khalei chi theilaga Josephna chapa. Asāmeingarābing china akhana akhali phenngaroklaga, thālala haokaphok eina, mahithāsa machimala? Athumna hāngngaroka, ya, Josephli yorkahai atam chili, kala ngalei khurli horsangkaji atam chili, Josephwui ningli distress kasā chi asāmei longbingna hithāda khamatui chi ina pāshoka. Surely we are being punished because of our brother. We saw how distressed he was when he pleaded with us for his life, but we would not listen. That's why this distress has come upon us. Thuikahai zingkum 92, Josephli yorsangkahai atam chili, ngapak ngasakkahai atam chili, awui kachot, awui kakhanang chi athumna yanglaga kathei samphanghai jida. Kha Joseph pava kakhanang kachotwui lungli Varivarana ngayurmida lei da shukshuk sāvāthuihaira. Athum tharā chiya, zingkum 92 hi ningli saksaklaga, kasoi akha rāshok khaleoda, khavāt akha rāshok khaleoda, khanganang akha rāshok khaleoda, thālala, thālala kajiwui ningli kachot guilty conscience na surta chingda, chikathā ningli moreiwui kachot otphun phungda laga, awui mangāli asāmeingarāna rāphayātda khalei aram tuina khamatui chi theilaga, Joseph makhāngrarmada chaphaowa kajina. Ya, ili hiran kakhanang ngasaka kaji vang kachap maningkho. Kha Varivarali makhokharumma, yuikashi yangkashina wuklungli control sālaga, awui kaphaning khān chi sākhuilākra da zatda khalei mibingwui mirinli kayākha moreiwui kachot leikhala kaji hi, Varivarana pheomi kahaiya, Varivarawui purpose wui lungli kharda khaleina, iva Joseph thāda mathingranna. Aja ithumli shimānkhavai, ithumli kongluikhavai, ithumli khanangkahai, khavai sākahai mi kachungkhali yangvālaga, iniwui khangashei himang maningla, kachikathāwui apongli kazat athum chi kayākha khanang mataida leira do? Joseph va, Varivarana ali mikahai dream chi kathāda fulfill sānikhala kaji matheilala, zingkum chiran kaji thangthang Varivarawui kahāng nganāda ali chihānlaga, kala ana sheba sāda khaleibing chili, ya, ningyāng unglāk kahai sheba chi milaga, shutda chungkho. Kakhaneli, Josephwui mirinli, a hi kachangkhat Varivarali kathei mina, Varivarali khorumda khalei mina kajipa chi kathāda test sākhala, awui integrity chi test sākhala jiakha, awui mirinli khanuithot akha sāda, ali khamathang khamarangwui kasui hina Bible li khayang chitharan, aso arep khaunga, yarso khamathā, mibingna theilaga shanaobingna kui nganing ngasak kashapa, chikathāwui mirin chi ana ringa jida. Ithum kachungkha hi Varivarawui mangāli opportunity masamphang kaji vang einana. Opportunity samphangni kaja, na hi mina maphaningkharar, nana maphaningkharar, khayon khamāng chi commit sākashapa mi sāra kho. Morei sākhavai potential chi nali zanglākda lei, ili zanglākda lei. Aja ithumna mili yanglaga, ava corrupt sāi, corrupt sāi chi, corrupt sākashapwui pamkhong chili nala kāni cha, corrupt sāhaoki jihaida. Ava ning mamazingmana, ava ngarik zatta kaji, ngarik kapaiwui apam chili nala kānganingni cha. Nala a thāda yonron mathāsāni kaja, a thāda ngalā mathāsāni kaja, nala a thāda maho sāni kaja, awui thāda pangshap sengsāni kaja, awui thāda ngasotnao leisāni kaja, mina maphaningkharar, kala nanala mashitsangki kaji, khayon ot sāki kajili, ithumwuili potential leisera. Josephwui mirinli, hili Potipharwui apreiva hina ali ngayurpikhavai kasui chitharan, awui akhavaivana ali bed li simen zangki chitharan, Josephna awui kashan kachon chi raitai phunglaga, awui character, awui integrity chi phungkhuilaga yongthuihaowa. Ithum kachungkhava, ithumwui character chi raitāser hailaga, ithumwui integrity chi raitailaga, phasā eina, paisa eina lokhuipai, kashan kachon eina furorlaga, amaili neokapai ari chi lokhuilaga china neoshanlaga kazat chili akachang ane jide. Kachangkhat Varivarali khorumda khaleiya mi akhawui mirinli, Varivarali kashunglāk eina, Varivarana ili ngayurmida lei da kharinga Varivarali ngasunda khalei mi akhawui mirinli, Josephna awui kasuili khangashung thāda khangashung kaji hi important sā jihaide. Ithumli Second Timothy li Paulna Timothyli hāngkachithei chi, flee. Ithumwui challenges mi aya ithumna chonthang eina ngachek ngarumhaire, ngashungki kajine, rai sāki kajine, ngatakki kajine. Kha sexual temptation hili matailāk eina Bible li kahāng papa, yāmlu jide, flee. Konglui kapai apam chili manganinglu. Nganai kapai apam chili manganinglu. Chiwui apam chi, tanja chi samphangakha nala kongluira, ila kongluira. Chiwui vang eina Josephna petka chili manganingluila, awui kashan kachon chi raitailaga, khamahong eina yāmthuihai sālala, Varivarawui ngayur khami chi ali leishonne. Kachangkhat Varivarali khangacheeya wuklung akhawui character, integrity chi makailāk mashimānlāk ana zatthuihaode. Aja city li leida khaleiya khanuithot ithum kachungkha hi kashan kachon eina furorda lei, makeup eina sārorda lei, ningai khamathā chi artificial eina express sāda lei. Kha kachangkhat nawui ningli nana yangkachang chitharan, konglui kapai apam chili kapangkhuilaga nana kasāngkha khanganingwui vang eina, mangayurpam ranbingli kasāngkha ngayurpam kajiwui vang eina, ithum kachungkha hi aja ningpamli kachot kakhanang phunglaga khaleiya khanuithot kachungkha leida leide. Khararthot kachungkha leida leide. Leikashiyabing, ithum wuklung hi kapeoluishitse. Aja nana leida khalei apam chi Varivarana pam ngasakkhangai apam lākla? Aja nana leida khalei apam chili Varivarana nali ngayurmida lei chi na conscious sāla? Nana aja ot sāda khalei hi kayākha chot sālala, circumstance, situation china nali favor masālala, Varivarawui ningkachāng apamli nganingki kajine da kakhang eina nana zatchapda leila? Varivarana nali chili kahaine chi nana maphaningthurakha, Varivarana nali ngayurmida lei chi nali convince masāthurakha, ithum kachungkha hi ningkhamongwui lungli, malung khavātwui lungli, kakhawui lungli okthuipailāk kho. Chiya manglāli ngatar kasang khikha maleimate. Josephwui vangva awui temptation china awui spiritual life li strengthen sāhaode. Iniwui kachot kakhanang kharā atam chitharan, kakhā china mamung ngasakasei. Kha nana kakhā china mamung ngasakthurakha, na hi pangkhamei mi akha sāthuihaode. Achonthang Friday zimiksho, Madam Panamla, a Seikhorwui einane. Hili blood cancer wui vang eina kasāngkha kapamlaga, phasāwui kazāt chili doctor bingnala mangahārarmada, shimli khamashita leikashibingli unghānkhuikhavai vang chihonglaga, Varivarana pangshap sangmida, ram ungshung chaoda, yāngkālāk eina ungpeilaga, thangkha ungsāmlaga, a Varivarawui ngalemli vāthuikahaine. Hapta kathum matiwui mangāli, ali hospital li vāngayurpamlaga khararchan kasā samphange. Haptawui matiwui mangāli khararchan sākhangarum mi, aja Varivarawui ngalemli vāpamthuihaora kaji hi ithumwui ning eina matheivāsāmane. Awui ningli naongarābingwui vang phaninglaga, ya, iwui naongarābing, shim kapan yangkhuingai ava akha sāda chang. Kahao ngayilāk kahai, legitimate sālāk kahai kakahao chili mamānlaga, awui kakhanang kakazāwui seriousness hila ala phaptālaga, ya, iva kathi chili mangacheemane kajipa chiya naongarābinglila hānge shimo. Varivarana lumashanmilaga, ala awui ningli prepare sāhai phunglaga, joy naongarā, iwui kathi okoli sāri kachungkhala masangmilu, makannāmakho, mashichinmara kho jipa chiya. Thāda ili hi ngavaimilu, hina sāri sāmilu kaji hāngngazak hailaga, kasāngkhala struggle masāluila, mathichaorangli mathālāk eina piphupkhuilaga, kachukha A thuingaraklaga chiwui thili kānthuihaowa da anaongalāvana hāngchithei. Ana vāki kaji ram chi mavāranglakha ana kathei samphanga jida. Kachot kachāng kazāt chi ngahā mamānlaga, anaongalāvana nurse sālaga sheba sākhamiwui ringkaphāwui chāra katā samphanga. Ning khalem kahui chāra katā samphanga. Chili lāngda ithumna khi sākashap lei to? Varivarana iwui atamna, awui atamna kaji tharan, ava Varivarawui ngalemli vāthuihaoda. Kha awui ning chi kakhā eina mapuingasakmana. Varivarali question kasā eina mapuingasakmana. Thangthangwui pangshap chiwui vang Varivarali ningshilaga, Varivarali khorum mamānlaga zatthuihaira da. Aja, achonthang Friday li, ishiwui Lemmi Valuila, awui breast chi vasectomy jila, awui breast chi katattailaga, awui chemo continue sākhavai vang Saturday li discharge sālui. Mila mavāpaithuda, agahara kharingthot ani khanimang phaningvālaga, malung ringlāka, ningli concern leilāk, khikha masāmithu. Aja ngathorla ina ali khararchan sāsi. Ojā, tekmateinai jiko ana hāngda. Tekmateinai. Avāva kum August, September wui eina kachāng mapeila, emergency eina anao chi operation sālaga khuishokhaina. Chiwui thili tot tot chemo chi sāphokhaina. Lam chi haknaida chemo wui thili operation masāpailaga seira sum jina. Aja coronavirus hiwui vang eina lockdown sākahai atam hili, a hospital li vālaga operation a kasāna. Aruila a shimli hanunglaga ungpamda khalei, ungthangla, katonga auto makazatli auto akhamang Varivarana haimihaisai chi ana hāngda. Laga pharāla hangphangā khangachāli lāngda mapomana chi. Awui mirinli hikathā kateo hin iwui pheikar kachida ojā. Awui kakazā kakhanang hiwui vang khālaga mapamphāmana. Kha aja ili kathaira kachang sangmida lei. I zākazā sangpaida lei. Aja Varivarana leikashi pānglan mamida lei chi count sāmamānlaga cancer treatment zatda khaleiva hina Varivarali masotmida lei jida. Nawui kakhanang, iwui kakhanang, mirinli khangui phenlaga kachot kaphung, Josephna kaphung thāda ithum kachungkha maphungmada leirasai. Kha Joseph va chi phungmamānlaga Varivarali masotmi kho. Ini khani aja, ini khaniwui khavāt kachungkhali, nava kapiwui eina ngakarthuilaga petwui eina yongtālaga pheikar shapda leida. Nawui ning mashun makhui zanglaga, miwui khangachon mazanglākla, mapoksinglākna, na pheikar chappaida leida, chātham hāngpaida leida. Ya, Varivarali kakhā ning eina, ningkhamong ning eina, mibingli yuikashi yangkashiwui ning china, zimiksho hi mapong ngasakasai, shivāmei. Varivarana khami atam hi, Varivarali khorum mamānlaga, ithum zatsei. Ithumwui mirin hili, nana, ina, chithāda Varivara chili question masālaga zat tharan, Varivarana nali mathang mathang thanvāmilaga, mararkhamei, maringkhamei mi ngasā ngasakta. Ithumna Psalm 105 chili pāni kaji chang, hiwui Bible hili Josephli narkahai apamli kathāda haikhala kaji ithumna phaning kasā eina khangateiwo. Awui aphei chili marikhang hui kasang china ngahak kajida. Awui akahang chili, akahung chili mari eina khalap sāni jimo. Hikathāwui kachot kachāng apam chili Josephli hai kaji. Leikashiyabing, Varivarana nali nawui shimkhurli kharingwui kharin chi khina da mido? Nashina ringda khaleiwui purpose chi khi do? Nashina ringda khaleiwui purpose kharin chili vāshungkhavai phei kakar atam chili tangkhamang kayākha kashida ngarok do? Varivarana malaikahai thāda, mibingnala malaikahai thāda, namang eina ngachonkhavai makhaleiya, helpless sālāk eina kayākha kashi nganing do? Chikathā atam chili Josephli phaningunglu. Ana Varivarali kathāda ningshilaga masotmi do? Varivarana ali makaphaning apamli, kachui apamli khangkāmi kho. Kha ali kachui apamli khangkā khami chitharan, ana Varivarali khokharum mangasāma kho. Ina athangla panhaira. Iwui ningli kachungkha feel sāching kaji hi, ithumwui Tangkhul khanuithotbing, khararthotbing, Varivarana somikahai mi kachungkha lei kho. Athumwui manga eina Tangkhulnaobingli khangkakā kachungkha lei kho. Mibingna athumwui position chiwui vang, awui khaleiya status chiwui vang eina Tangkhul da khamachut kachungkha lei kho. Kha chiwui ngachaili Proholi khorumching kaji chi machungmana. Ringshida leilakha, nemda leilakha, Varivarali khorumlaga, Varivarana chuingasak kahai tharan Varivarali khorumching kaji machungmana. Kha khaleiva leilāka. Varivarali ningshinaiya. Joseph va chikathā apamli pangshap chi kakashing tharan, chikathā apamli athut khuikapai chitharan, awui ningli, ya, ina leida khalei apam hiya kharamna sai, iya khamina sai, hunnakhui vangna, iwui permanent apam chi hili maningmana, okathui hili ina sākhangai sākhavai kachungkha lei kaji thāsālala, ili Varivarana hokakhui purpose chi, chimang chili focus sālaga zatki kajina. Varivarawui ningkachāngwui lungli athut kakhui mirin Varivarana maringngasakngaimana. Varivarawui ningkachāngwui lungli ana ili leikashi chi chitheingasakngai chi chang. Achinābingli ana khi hāng to, mei, nathumwui ningrin va chang, ili chakshikhavai kasāna, ila thei. Kha chang, i Varivara maning kho. Varivarana ngarānpinghai sālamo. Nala ringkhavai, ila ringkhavai. Varivarawui mibing hi ringkhavai. Egyptnaobingla ringkhavai. Varivarana ngarānpingmihai kasāna. Nathum mangacheelu, makhananglu jiwo. Chieina khanaowa avāva thikahaiwui atamlila, athumna khanangchingda khalei chi, ya, Joseph ili mashitsangmala. Ina hāngda khalei hi khamor mang eina kashok maningmana. Iwui mirinli, iwui wuklungli zingkum 22 hi, hiwui shitkasangwui lungli i ringrākahaina sai, china ngarābing. Jacobna Josephli tāsamphanglaga, zingkum 17 okthui khangarumwui ringkaphā rāpeikahaina. Ara zingkum hiyākha thili, achina ngarābingna ali ningmaongluida khalei, ana athumbingli chichivāngai. Ya, nathumla thangkha apam hina shokhaora kho. Kha ina rimeida zatki jihaira kho. Iwui mangāli nathumna khangashit akha sāngasakngai chiya, i thikahai tharan, ili machifumihailu. Abrahamli, Isaacli, Jacobli, kala shitkasangbing katongali ngayurlaga, ina yangda khalei ram chiya, Egyptwui shāngram hi maningmana, Canaanwui tekhamatei chimang maningmana, kha kazingramwui city chili yangmamanlaga zatda khaleina. Ya, kayākha ringphā do. Joseph zingkum 100 apā 10 ringlaga, awui mirinli kachot kachāng atamna chungmei, kha Varivarana kahāngva, awui mirinva athei khamatheiya mirinna da hānga. Awui naolila athei, Varivarana kakhanang kachot apamli athei matheingasaka da Manasseh phoksak. Awui nao kakhaneli, ina kakhanang ram hili chang, ot sāmamanlaga, Varivarana shimkhurli kakhanang kachot eina phaningunglaga shikafu chi maleilaga malai khangasak kaji hi chang. Khani chi, iwui chi akhana rithuihaira, akhana naothuihaira, kharepā china, ana kakhanang apam chili, ava avā shimkhurli malai khangasak, kakhanepā china kakhanang ram chili athei mathei khangasak. Nawui mirin hi athei khamathei ka, makhamathei khala da determine sāki kajiya, nali Varivarana hokhuihailaga aja zākhavai, mangkhavai, lumlaokhavai, ringphākhavai mang ringda leiakha, success kasā mirin maninglākma kho chi. Athei khamathei mirinlāk maning kho. Kha Varivarana kaho chi shālaga, purpose leilāk eina, maram chālāk eina khāngda leiakha, kakhāngwui lungli kachihān mashimānlākla, Varivara chi khipākhala kaji masotmida leiakha, mina yangkharāli mai kashi thai, mina yangkharāli narkahai hospital li kapam thai, mina yangkharāli kachāma ringkashi thai, kha Varivarawui mikyanliya, kala nawui wuklungliya, success kasā mi, successful kasā mi chi na ngasāda. Leikashiyabing, ajakum zingkumwui theme va, ithumna khayuiwui apong hili Proholi khorum mamanlaga kazat kaji hi kho. Ajawui juncture hili khanang chotda khalei hina, ini khaniwui mirin hili suitāhaowa, stagnant sāhaowa, shitsang kasā mashitsangluimana, chihān kasā machihānluimana chi mashokngasaklākasa. Kha worshipping our way to victory, ithum zatvāphura kho, Varivarana mayāmiakha, mathang mathang Varivarana sokhami, Varivarana ngachonkhami, ina matheirang kaji, nana matheirang kaji, aja phungda khalei hi thangkhava ringkaphāwui chara china khaithuiser haora kho. Varivarana ithumli somiserranu. Rārāda khaleiwui alung hilila, shimkhurbing Varivarali nganaida pamsersa. Khanaowa Sunday lila, ithum hithāda camera hiwui through eina kachichāwui kapam apamli mapung phālāk eina khorumrumkhavai